Selamat pagi saudara-saudari. Kita bertemu lagi dalam satu lagi janji Alkitab yang kita akan melihat dari 1 Petrus pasal 2 ayat 15. 彼得前书第2章第15节 First Peter chapter 2 verse 15. 1 Petrus pasal 2 ayat 15. Sebab inilah kehendak Allah, iaitu supaya dengan berbuat baik kamu membungkamkan kepicikan orang-orang yang bodoh. Jadi hari ini saya percaya ini terjadi kepada kita ya. Ini bukan sejak yang perkataan asal di sini adalah orang-orang bodoh, tapi orang yang menentang, yang sentiasa mencari peluang untuk menjatuhkan kita. Ini saya boleh gunakan satu cerita tentang Martha, seorang pembantu di pejabat, di mana dia adalah seorang Kristen yang baik, ya, di mana sentiasa dia menghormati Tuhan, dia takut kepada Allah, dan juga dia menjalankan satu kehidupan yang benar di hadapan Tuhan, pun juga di hadapan orang lain. Tapi sebab kejujuran, kerajinan, ketekunan dia dalam pekerjaannya, yang membuat dia dapat banyak promosi, kenaikan pangkat kenaikan pangkat dan juga kenaikan gaji, ya. Jadi yang lain yang sudah lama di sana mungkin sudah merasa cemburu, ya. Kenapa saya buat begitu lama, dia begitu saja sudah dinaikkan pangkat, dinaikkan gaji, diberikan banyak kemudahan-kemudahan yang lain, tapi saya tidak. Jadi semua ini datang dan cuba melakukan sesuatu yang tidak baik, seperti tuduhan palsu, mengatakan Martha itu dia kadang-kadang waktu rehat dia ambil jamnya, waktunya lebih daripada waktu rehatnya. Kadang-kadang dia ambil kertas dari pejabat, ambil pen dari pejabat, dia cuba curi tulang, malaslah, dan banyaklah tuduhan-tuduhan palsu ini cuba menjatuhkan Martha. Dan bos pejabat ini, dia ambil tuduhan ini sangat serius. Jadi dia telah menghantar beberapa orang untuk menyiasat perkara yang benar ini. Adakah perkara ini benar tentang Martha? Jadi mereka ini memperhatikan Martha secara rahsia, supaya untuk melihat adakah dia ambil waktu yang lebih panjang, waktu rehat, adakah dia curi barang-barang yang dinyatakan, adakah dia malas, adakah dia ini, semualah. Tapi akhirnya setelah mereka melihat, bukan sejak dia tidak melakukan, malahan dia seperti waktu rehat, dia ambil waktu yang lebih singkat, dia kembali kerja sebelum waktu yang ditentukan. Luar biasa. Sebab apa yang Martha lakukan bukan sebab dia tahu mereka sedang memerhatikan, tidak. Martha hanya melakukan apa yang patut, apa yang benar di hadapan Tuhan, menjadi seorang pekerja yang baik. Dia menjadi seorang yang benar dan melakukan apa yang dia dengar dan diajar dari firman Tuhan. Jadi itulah yang membuat Martha menang atas segala tuduhan palsu yang dilakukan oleh lawan-lawannya itu, ya. Jadi hari ini kita ini harus pikirkan apa yang kita lakukan waktu kalau ada tuduhan palsu begitu. Bukan saja tempat kerja, mungkin tempat sekolah, ataupun dalam pelayanan di gereja. Apakah yang kita lakukan? Macam mana kita menghadapi tuduhan-tuduhan itu, lawan-lawan itu? Kita hanya boleh melakukan dengan menjalankan kehidupan kita benar di hadapan Tuhan dan di hadapan lain. Kalau kita sentiasa berdiri teguh di atas dasarnya firman Tuhan, ajaran Tuhan, ikut perintah Tuhan, yang menjadi seorang yang berkenan di hadapan Tuhan, saya percaya semua ini akan dihancurkan. Amin. Jangan kita membalas dengan ketagihan kita.
Kita sentiasa cuba, kau buat begitu atas saya, nah, aku membalas nanti kau. Jangan. Kita hanya melakukan saja apa yang benar dan berkenan di hadapan Tuhan. Pastinya kebenaran itu akan menghancurkan, membungkamkan. Sebab ayat ini mengatakan, teruskan dengan membuat baik. Supaya dengan membuat baik, itu kehendak Allah. Kita buat baik, apa yang baik, bukan kebajikan ya. Bukan hanya kebajikan, tapi buat apa yang baik mengikut kehendak Tuhan. Pastinya semua lawan-lawan kita itu, malahan ayat ini katakan orang-orang bodoh, cakap tuduhan palsu ke apakah, mereka itu akan dibungkamkan, mereka akan senyap, melenyapkan mereka. Amin. Ya. Jadi inilah yang kita harus belajar hari ini. Sentiasa kita jangan takut ya. Ada satu pepatah mengatakan dalam Cantonese ya, bahasa Cantonese, "Ngo hang tak jeng, ki tak jeng, ngo tui tak hei, tin di liang sam." Kalau saya berdiri, saya jalan benar, saya berdiri benar, tidak ada melakukan kesalahan, saya tidak akan bersalah dalam hati nurani saya. Ya, jadi saya percaya inilah yang kita harus lakukan di hadapan Tuhan. Sentiasa kita mengikut kehendak Tuhan. Berbuat baik saja, jangan takut, jangan berhenti, jangan kecewa. Walaupun apa saja orang cakap, kita tetap melakukannya. Dan itulah akan menjadi satu janji daripada Allah bahwa tuduhan-tuduhan dari lawan-lawan kita itu akan dibungkamkan. Amin. Ya. Jadi Tuhan memberkati. Ini kita sudah hampir dalam satu lagi hujung minggu, di mana kita akan siapkan hati sekali lagi untuk beribadah. Sekali lagi saya mendorong kita semua buat waktu ini, kita harus lakukan apa yang keutamaan. Fokus kepada Tuhan, jangan kecewa, jangan kita sesatkan diri, tapi tetap fokus kepada dan percaya kepada Tuhan bahwa ada pimpinan Tuhan. Pastinya kita dapat meneruskan perjalanan ini. Jadi teruskan berdoa supaya Tuhan melakukan sesuatu yang ajaib dan memberitahu kepada kita apakah yang sedang terjadi ini, apakah kehendak daripada Allah, supaya kita ini tetap ada iman dan percaya kepada Dia. Amin. Ya. Jadi Tuhan memberkati. Kita akan berjumpa lagi besok dan juga hari Ahad. Kita akan siapkan diri, siapkan keluarga untuk beribadah. Pada waktu yang sama, berjaga-jagalah ya. Supaya kita ini waktu kita keluar kerja ke apakah kita harus melihat setiap orang itu telah terjangkit. Jangan kita longgar bawa tak apa bah, ini saudara marah bah, ini sahabat tak apa bah, sekali-sekala siapa, tidak. Kita harus menganggap semua orang terjangkit. Itunya caranya kita dapat melindungi diri dan dengan langkah berjaga-jaga dan melindungi yang lain. Amin. Jadi Tuhan memberkati.